Mano rwmai rwui lamsoknani bai koyo. Kha, hwnkhe tei nino phegwi rwmani pun kutul liya. Nuko hwn tongkhu. Nuko se bung bulai chainai. Hwnkhe hwnlai tei khe bung ba. Hino CPM neta rok. Apon Debbarma no rwmai rwui lamsoknani bai koyo. Chini bisingo phaisok. Chini bisingo phai manjak phaijak. Dormono Dolai ni phaisok phaijak. Chini ex zonal chairman, chini borom gwnang sir Paritosh Debbarma no bo rwmai rwui lamsoknani bai koyo. Bongno khusi khainani bagwi, bongno tongthoknani bagwi chwng aro tongya hai se. Abo chwng tabuk chwng tini bai simi se sal brum brum sai tongnai se. Okheno chini borokno, chini lukurokno, chini public rokno chwng obono ma sao je chini 19 Amtoli Golagati TWF ni thansa belai nango. Block President chini bukhuk Rina Debbarma no bo rwmai rwui lamsoknani bai koyo. Bisti chwng kwplai wngnai hai se. Bubagra chwngno kaisa message o thansani phan bwskang chwng kwplai wngnai. Tripura rajyo o chini Tripura, chini ADC ni mungwi je bodnam khlaimani a kokno kisa ma sanai. Tabuk kwthwisa chini chwng dukho nango o chakiri khai je retire wngwi thangnai rokno borokni pokhano chwng kok sao. Haibano kisa kisa borok borokni tabuk poito rang manya, pension manya, abono chwng dukho nango. Kintu chwngno blame khlaimani bagwi nai chwng jolio. E jaga tabuk chwng je pension o thangnai rok rang ri manya chwngbo dukho nango. Bongni bwsa bwtwini pornani karon bepar tongo, bongni nukhung cholnani bepar tongo, borokno ri manya. Kintu abo chwng narwgwi tongya. Kebo kebo borok sao, o ADC ni MDC rok, EM rok rang chamani karonwi borokno rang ri manya hwnwi samani. Omo chwng buchina nango. Chwng je kisa kheno bui saka hwnkhe kok bisar thang pailaio. Abono bono o pension no ri manya ni bagwi agini CEM kwcham chini jotoni chwla naithok CEM ADC ni ang bumung khuliya bo sai tongo chini amalo abo hai wngya hwnwi nai. Chini amalo chwng pension no amo hai khe rang riya tongya kho hwnwi sao. Belai phota phot de holo hwnwi nai. Nai nai male bongni amalo pension je matha pang thanai kwrwi. Pension wngya kho aphuru. Je chakiri khlainai rok 60 bosor kaya kho aphuru. Pension thanai kwrwi. Hani bagwi borokni aphuru o jwngjal phaiya, o situation phaiya. Abono borok tini blame khlai tongo. Khajani takhuk tei bukhuk chwng, chwng rajyo sorkarni theke rang mankha hwnkhe logi logi no ri rwnai. A rangno chwng narwgwi bo manya, narwgwi chanani bo kokya. Rangno kebo chai bo manya. Rang bai manwi pai mano, rang bai manwi pai chai mano, rang chao hwnkha hwnkhe ang sidda khibui rwchapjak swi sango, rang sabo chaba, rang kebo chanai kwrwi. Ar Tripura Mothani neta rok rang chamani hwnkhe ba urum chama hai pung, prum, prum, prum pungo, manjagwi thang pung. CPM ni neta rok agi chamani hwnkhe khe sijakya pung, romphe chama hai, bukugo puila danya hap. Ketoni puila kosom rinai. Kosom rinai nai. Olo twrwk, twrwk khe monogo. Hwnkhe batasa twrwk khe war hwnkhe. Abo hai hwnta. Abo chwngno tabuk blame no. Tabuk chini, bortomano chini bura bwrwichwkni je bata mamani, manani nangmani, abo porjonto chwng thokok rwjago, thajeng ani bai sai thangkha, tamkhe thokok rwjak, Jompui borok elaka o ta kalai 60 jona se manai bura bwrwichwk bata hinwi sao. Tangwi kota, kota, aswk se kota phaio hinwi sao. Hwnkhe ang ma hwnta, Rajyo sorkar jodi Jompui bolokni elaka o bosoro 60 jonano se bura bwrwichwk bata rwnai hwnkha hwnkhe sorkar theke notification khlai rwdi, o Jompui bolok elaka o ta kalai 60 jona bara 60 bosor manya hinwi ma sanai bo, ma sanai haya da? Ani boyos wngmano ang bai khe kasui narwknai ba? Ang ta kalai 60 bosor wngkha khe ano ma rwnai, ani manthai ma rwnai. Omorok khe se chwngno thokorwi tongo. Hwnkhe tamo khlaijak? Chini logi himdi, hai khe manya. Hwnkhe haino tore, tore, tore ma thangkha bwsano ma rohorkha. Ta kalai ta kaisa tei dolsa nongkhorkha. Borokni group ni bumung khe joining group. Waisa waisa joining rwkha hwnkhe 2000 rang manphung. Borok tini Takarjala thangwi jai joining rikhe 2000 mano, Golagati thangwi rikhe tei 2000 mano. Hai hinwi o swkango dukano hisab khlailai tonglaio. Ya nini bwswk khe achiko hinwi sao. Mane bo char bar joining rikha. Ya nini bwswk khe char. Bo wainwi rikha. Mora nwng biyang thang tongba? Khana, khana boro tong hinwi swngo. O bo party o joining ri nok saima kana le bisoni jottoni party kotor phung. Bisoni rang ri rinai joining khlai ro. Khana naidi dolsa thangno canter bai. Boro, boro kathalo hinwi salaijak tongo. Boro chori lamo hinwi salai tongo. Boro wngkha abo tabuk, tamo wngkha kaisa bebosa. Boro kha tabuk jodi sikla hwnkha hwnkhe, jamai tamo khlai hinwi swngkha hwnkhe, joining bebosa hinwi se ma sawano. Jamai tamo khlai, joining bebosa, abo tamo sa, oi, nok samya da, hinwi. Chwng puila Tipra Motha, Tipra Motha hinwi himwi tongo. Ulo hwnkhe o tei kaisa jotoni bisoni party kotor thangwi rikhe 2000 man bwla tha. Bas. Hakhe cholilai tonglaio. Hwnkhe chini dopha bahai khe kasinai, bahai khe saka kai mannai. Tini Bubagra no kutugo CPM ni neta rok. Sai Jiten Chaudhary no CPM jat hwnwi Ratan Lal Nath Bidhan Sabha kok samani a jaga Bubagra tangwi saya. Bwdai jati no hamjaknai chini jat no kuthumwi kok samani sai CPM ni amolo Rabi Liton bwtharjakmani sai CPM ni amolo chini borok kwbangma rape khlaijak phuru khe norok tamo khlai tong, norok tamo khlai tong. Tini CPM ni jat thwma bai nwng CPM ni jat hwnjakmani nwng chwng tangwi hwnai, nwng Tiprasa jat hwnwi hwnkha hwnkhe chwng, yes, chwng nini ukologo tongkhamo, nini bagwi kok sakhamo, nini bagwi andolon khlaikhamo, kintu CPM ni jat hwnwi sama jaga nwng CPM se khlai hwnkhe, nono CPM jat da hwnkha hwnkhe, nono Congress CPM jat da hwnwi sa. Hai diba? Ei abo hai no bagwino chwng buchi thai kwlaio, chwng si thai kwlaio, chini dophani manthaini bagwi nai chwng tebo tangwi bachalaikha.